Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī tā te Atua i faʻafānaʻo ia tātou. E mai reira ʻoutou i te faʻaroʻoraʻa mai i tā tātou mau faʻanahoraʻa, nō reira, mai roto mai tā tātou pū haʻapurororaʻa, rauti faʻahouhia mai i tō ʻoutou mau tāvini, tē hinaʻaro nei mātou e faʻatae ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi, e māuruuru faʻahou ā i tō tātou Atua tei hōroʻa mai ā ia tātou i teie fānaʻo, ʻia nehenehe tātou ʻia tuatāpapa i tāna parau, e i roto i te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa Tāpati, mai roto mai tā tātou pū haʻapurororaʻa rauti faʻahouhia mai, mai tāʻu i faʻaara atu ia tātou i tō ʻoutou mau tāvini. Tā tātou e hinaʻaro nei i te haʻamāuruuru maitaʻi i te ʻorometua Steven, tei ʻāmui faʻahou mai ia tātou i teie poʻipoʻi. Tae noa atu i tō tātou taeaʻe Fredo, māuruuru taeaʻe Fredo, ʻoe i hōroʻa i tō ʻoe taime, nō te haereraʻa mai e faʻaitoito ia tātou pāʻatoʻa i roto i tā tātou mau parau. Tae noa atu ia Pāpā Willie, tā tātou e mātau maitaʻi atoʻa i roto i te mau faʻanahoraʻa nā tātou. E vaiiho nei, mai te ʻore atoʻa e haʻamoʻe atoʻa i teie taureʻareʻa, tei haʻapaʻo ra i tā tātou pitopito i muri mai i tā tātou faʻanahoraʻa, Taufiti, mātou ʻāmui, tē hinaʻaro nei mātou ā e haʻamāuruuru maitaʻi ia tātou pāʻatoʻa i teie nei hora. Nō reira, nā mua tātou e haere ai i roto i tā tātou mau manaʻo nō teie nei poʻipoʻi, e arataʻihia tā tātou ʻāparauraʻa nā roto i te tahi reo pure, nā tō tātou ia taeaʻe Fredo e rave mai tō tātou pure. Pure tātou. E te Atua, te Atua mana hope i te raʻi ʻo Iehova. Māuruuru rahi tō ʻoe mau tāvini, te ʻāmuiraʻa mai i roto i te pū haʻapurororaʻa. Mai i ʻō nei atu i roto hoʻi i tō ʻoe iʻoa. Nō reira, haʻamāuruuru rā mātou ia ʻoe nō te ora tā ʻoe e hōroʻa mai. E tae noa atu atoʻa i te fānaʻo i te ʻāparauraʻa i tā ʻoe parau mai roto atu i te pū haʻapurororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa. Haʻamaitaʻi mai tō ʻoe mau tāvini, tae noa atu atoʻa ia rātou tē faʻaroʻo mai ra i te pū haʻapurororaʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa arataʻihia rā mātou e te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe te tumu parau nō mātou i teie poʻipoʻi e riro e faʻaitoitoraʻa, e hau atu ai, ʻeiaha noa i niʻa i te faʻaitoito-noa-raʻa, nō reira, ʻia ineine rā mātou nō te fāraʻa mai i tō mātou Faʻaora Ietu Metia. Tauturu atoʻa mai ia rātou e pārahi ra i roto i te fare o te nūnaʻa, i roto i te fare maʻi, tae noa atu atoʻa i te mau faʻatere atoʻa o teie pū, ʻia maitaʻi mātou i roto ia ʻoe Ietu Metia tō mātou Fatu. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi. Nō reira, tā tātou niuniu, mau taeaʻe, mau tuahine, 49 45 59 60, e ʻoutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra nā roto i te rāveʻa natirara tā tātou, tei parauhia te Facebook, ʻaore rā Centre Média Adventiste, ʻoutou e mātaʻitaʻi mai ra, fāriʻi mai ā tō mātou tāpaʻo aroha, nehenehe ʻoutou e faʻatae mai tā ʻoutou mau uiraʻa atoʻa nā roto i teie mau rāveʻa, e pāhonohia atu te reira mau manaʻo. Nō reira, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i niʻa i tā tātou tumu parau nō teie nei hepetoma, te mau oraraʻa rau o te hōʻē taʻata e tiʻaʻau nei i te mau maitaʻi, ʻaore rā i te mau ʻohipa a te Atua. E i roto i te faʻahuʻahuʻaraʻa o te manaʻo inanahi nei, ʻua niuhia ia tā tātou taiʻoraʻa i roto i te Taramo 119, Taramo 119, e taiʻo mai tātou mai te ʻīrava 9, e faʻaea atu i te ʻīrava 11, e manaʻo faʻahiahia roa teie o tā tātou i taiʻo iho nei, o tā tātou i ʻāparau iho nei, terā ia parau ē, nā hea te taʻata ʻāpī i te tāmāraʻa i tōna ʻēʻa, e ʻia faʻaau i tōna haereʻa i tā ʻoe ra parau. ʻUa ʻimi au ia ʻoe mai tāʻu ʻāʻau atoʻa, e ʻeiaha vau ʻia faʻaʻohipa ʻē i tā ʻoe ra parau. ʻUa haʻaputu vau i tā ʻoe parau i roto i tōʻu ʻāʻau, ʻia ʻore au ʻia harahia ia ʻoe e te Atua. Te reira ia tā tātou manaʻo i ʻōmua mai i roto i tā tātou ʻīrava tāmau, tā tātou i faʻahuʻahuʻa maitaʻi, i parau na vau inanahi nei ē, tā tātou tuatāpaparaʻa nō te hepetoma e niu ia tātou i niʻa i te pae manaʻo rarahi. Tā tātou i arataʻi mai inanahi ē, terā ia manaʻo ē, te huru mātāmua i roto i terā taʻata tē fāriʻi i te Atua, e Ietu i roto i tōna oraraʻa e riro ai ʻoia e mau tiʻaʻau nō te Atua, te ʻimi maitaʻi ra ʻia nā mua roa i te Atua, ʻua niuhia ia tā tātou parau i roto i teie nei ʻīrava nā tātou i roto i te Mataio i te pene 6, ʻīrava 33, e mātāmua ra te ʻimi i te pātireia, te parautiʻa nā te Atua, nā mua roa, e i roto i tō tātou oraraʻa, e i roto i te reira manaʻo tā tātou i tuatāpapa mai, tē faʻaitoito ra i teie parau nā tātou ē, ʻia nehenehe tātou ʻia here i te Atua nā mua roa i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. e tē faʻahiti ra tātou i te parau ture, i roto i te Exodo i te pene 20 ʻīrava 3, te aroha terā o te Atua, tē parau ra te Atua ē, ʻeiaha atu tō ʻoe Atua ʻē atu iāna, tōna auraʻa e ʻimi ā, e pārahi ia tātou, e ora ia tātou, nō tō tātou Atua. Nā hea tātou i te ʻimi i te Atua? Tē pāhono ra i roto i te Mataio i te pene 7 ʻīrava 14, ʻimi ia tātou mā tō ʻāʻau, mā tō manaʻo, mā tō pūai atoʻa, tei haʻapāpū atoʻahia e Ieremia i roto i te reira manaʻo, i roto i te pene 29, ʻīrava 13. Teie nei, terā ia mau tā tātou i taiʻo mai inanahi nei, hoʻi mai tātou i te poʻipoʻi, te piti o te huru nō te reira taʻata ʻo tē fāriʻi ia Ietu, i niʻa i tā tātou arataʻiraʻa manaʻo o te haʻapiʻiraʻa tāpati, terā ia taʻata ʻo tē tīaʻi i te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E tā tātou ia tuatāpaparaʻa i te roaraʻa o te mahana, te ʻorometua Steven, e haʻamau ia tō tātou manaʻo i niʻa i te mau ʻīrava, haʻapāpū ra ia tātou ē, terā Fatu tei hōroʻa mai ia tātou i te maitaʻi nō te tiʻaʻauraʻa, i tāvanaraʻa ia tātou i niʻa i te mau mea atoʻa, e hoʻi mai ia ʻoia ʻia tae i taua mahana ra, e te reira te mau ʻīrava haʻapāpū tā tātou e au ʻia tuatāpapa i te roaraʻa o teie nei poʻipoʻi. Nō reira te mau taeaʻe, mau taeaʻe, māuruuru paʻi ia tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, ā. Manaʻo nei vau e haere tātou i mua i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, e hiʻo mai tātou i roto i te Ruta, rave mai tātou i tā tātou Pīpīria, Ruta i te pene 12, e taiʻo tātou mai te ʻīrava 35 e faʻaea atu i te ʻīrava 48, nō te mea te reira te manaʻo o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻoia hoʻi ʻia hiʻo tātou i teie mau taiʻoraʻa, e parabole teie tā Ietu i hinaʻaro nei e faʻaʻite ia tātou i niʻa i te parau o tōna hoʻiraʻa mai. Taiʻo tātou i tā tātou mau ʻīrava, i roto i te ʻīrava 35, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa mātāmua, ʻia tātuahia tō ʻoutou tauupu, e ʻia vai ʻama, e ʻia vai ʻama tā ʻoutou rāmepa. E ʻia au ʻoutou i te feiā i tīaʻi i tō rātou ra Fatu i te hoʻiraʻa mai, mai te faʻapoiporaʻa mai ra. ʻIa haere mai ra ʻoia e pātōtō mai ra, ʻia ʻiriti rātou i te ʻōpani iāna i reira. ʻĪrava 37, e ao tō te reira mau tāvini, i te roʻiraʻahia mai e tō rātou ra Fatu te ara ra. ʻOia mau tāʻu e parau atu ia ʻoutou na. E riro ʻoia i te tātua iāna iho, e tuʻu atu ai ia rātou i te ʻamuraʻa māʻa ra, ʻa raverave ai i te mea, i te māʻa nā rātou. E ʻia tae mai ā ʻoia i te piti o te araraʻa e te toru hoʻi, roʻohia mai teie, roʻohia mai na tē nā reira ra, e ao tō te reira mau tāvini. ʻUa ʻite hoʻi ʻoutou, ʻahari i ʻite nā te taʻata fare i te hora e tae mai ai te ʻeiā, e ara ia ʻoia, e ʻore e vaiiho noa i tōna fare ʻia vāvāhi-noa-hia ra. I teie nei, ʻia vai ineine ā tātou, nō te mea, i te hora manaʻo-ʻore-hia e ʻoutou na, e tae mai ai te Tamaiti a te taʻata nei. ʻUa parau mai ra Petero iāna, e te Fatu, i parau tiʻa mai nei ʻoe i tēnā na parabole ia mātou anaʻe, ia mātou anaʻe, e i te taʻata atoʻa nei? ʻUa parau atu ra Ietu te Fatu iāna, ʻo vai hoʻi te tiʻaʻau haʻavare ʻore, e haʻapaʻo mai ai i tā te Fatu e tuʻu i niʻa iho i tōna atoʻa ra mau tāvini, e tuʻu atu i tā rātou tuhaʻa māʻa i tufaraʻa mau ra. E ao tō te reira tāvini, tō tei roʻohia mai e tōna ra Fatu, tē nā reira ra. ʻOia mau tāʻu e parau atu ia ʻoutou nei, e faʻariro ia ʻoia iāna e mau i te mau mea taoʻa atoʻa nāna ra. ʻĀreʻa te tāvini e parau noa i roto iāna iho, e ʻore taua Fatu e tae vave mai, pāpaʻi ihora i te mau tāvini tāne, i te mau tāvini vahine, ʻamu ihora i te māʻa, e inu faʻataʻero ihora i te ʻava, e tae mai ai te Fatu o taua tāvini ra, i te mahana manaʻo-ʻore-hia e ana, i te hora ʻite-ʻore-hia e ana, e te tāpūpū atu iāna, no, e te tāpūpū atu iāna, ʻa tuʻu atu ai i tāna tuhaʻa i roto i te feiā haʻapaʻo ʻore atoʻa ra. E te tāvini e ʻite i te hinaʻaro o tāna ra Fatu, e ʻaita i faʻaineine iāna iho, ʻaore hoʻi i rave i tō te Fatu hinaʻaro ra, pāpaʻihia ia e rave i te vāhi tāʻiriraʻa. ʻĀreʻa tei ʻore i ʻite ra, rave atu ra ra, i te parau e au iāna i te pāpaʻi, e tāʻiriraʻa iti ia tōna, ʻo tei tuʻuhia atu i te mea rahi, e mea rahi atoʻa tei tītauhia atu, e tā te taʻata hoʻi i tuʻu atu i te mea rahi ra, e mea rahi atoʻa ia tei anihia atu iāna ra. Te reira tā tātou parabole i teie nei poʻipoʻi, faʻaea tātou i ʻō nei, nō reira tāmata tātou i te ʻorometua Steven, i te tātara i te auraʻa mau o teie parau, ʻia au i roto i tā tātou tumu parau hōʻē, teie taʻata tīaʻau nei ʻo tē fāriʻi i te Atua, terā tāna fā atoʻa, te tīaʻiraʻa i te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu, ʻo Ietu Metia, te ʻorometua. ʻOia, ʻoia, māuruuru, ā. Māuruuru nā mua roa tō tātou fāriʻiraʻa i teie poʻipoʻi, ā. Taeaʻe Alfredo, Papi Willie, ʻorometua Paul. Nā reira atoʻa nō tātou e faʻaroʻo mai nei tātou, fāriʻi mai te tāpaʻo o tō mātou aroha. ʻOia, te ʻorometua, mea rahi teie mau ʻīrava tā tātou i taiʻo mai nei, ā. Parau mau roa, tāmata paʻi tātou i te tāpeʻa mai te mau manaʻo pūai, te mau manaʻo rarahi. E mai te mea ra e reo teie nō Ietu i tāna ra mau pipi. E tē hinaʻaro paʻi Ietu i faʻaʻite i tāna ra mau pipi, e aha paʻi te hōhoʻa o te hōʻē taʻata, hōʻē tāvini iho ā ra, ā. E pinepine terā parau tāvini i te hoʻi mai i roto i te mau parau a Ietu, ā. E tē faʻaara ra Ietu, e aha paʻi te huru o te hōʻē tāvini maitaʻi, e te hōʻē tāvini maitaʻi, hōʻē tāvini ʻo tē ara ra. Faʻaroʻo tō tātou i terā parau, ā, i roto i te mau ʻīrava, ā, tē ara ra ʻoia, e tāmata paʻi tātou te hiʻo, e aha paʻi te auraʻa o terā parau e hōʻē tāvini ʻo tē ara ra, ā, nā reira paʻi tātou ʻia parau. E nehenehe paʻi tātou e parau hōʻē tāvini ʻo tē ara ra, terā te auraʻa, ʻaita ʻōna i taʻoto ra. Ā, teie nei, ʻeiaha terā taʻoto pae tino e parauhia ra, tē māramarama ra tātou, terā rā taʻoto i te pae vārua, te reira te taʻoto ataata roa, terā taʻoto i te pae vārua. E, mai te mea ra, e manaʻo faʻaitoito teie ia Ietu, nō ʻō mai ia Ietu i tāna mau pipi, e tē tauturu ra Ietu i tāna mau pipi, nō te faʻataʻaraʻa ia rātou, e aha te hōhoʻa mau o te hōʻē tāvini ʻo tē haʻapaʻo maitaʻi, i roto paʻi i tāna tāviniraʻa, e i roto i tōna itoito, e ʻaita taua tāvini ra e parau atoʻa ra, tē taupupū ra te hoʻiraʻa mai tō ʻoe ra Fatu. Terā paʻi ʻīrava ʻāruʻe iho nei ra, terā paʻi parau e mon maître tarde à venir, e ʻere ānei? I taiʻo na tātou i terā parau ʻāruʻe iho nei ra, e aha rā, ʻaita ʻōna e haʻapaʻo i te reira mea, tāna noa e haʻapaʻo, te haʻapaʻo maitaʻi ʻōna i tāna tāviniraʻa. ʻUa ʻite hoʻi ra ʻōna, e tae mai te hōʻē hora, e tae mai hoʻi tōna Fatu. E te hōʻē tāvini, tē itoito ra ʻōna i te tāviniraʻa i te Atua, ʻite noa ʻōna e tē fātata mai ra hoʻi Ietu i te hoʻi mai, e vai noa terā ʻanaʻanatae i roto iāna, vai noa terā pūai i roto iāna, terā itoito i roto iāna, nō te mea ʻua ʻite ʻōna ʻua rahi tā tōna Fatu haʻamāuruururaʻa. ʻIa tae anaʻe mai tōna taime, ʻia tae anaʻe mai tōna Fatu, ʻua ʻite ʻōna ē ʻua rahi te mau haʻamāuruururaʻa tā te Metia, tā te Fatu e hō mai nōna. Nō reira, terā te tahi manaʻo iti poto noa paʻi, nō te pūhou riʻi maʻahiti i te tahi mau tuhaʻa riʻi o tā tātou nei mai, tā tātou nei taiʻoraʻa i ʻō nei, ʻorometua. Teie nei, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Steven, te Fredo, e hoʻi mai ʻoe i roto i te ʻīrava 41, e uiraʻa paʻi teie e uihia ra, i niʻa hoʻi i teie ʻīrava 35, tae mai i roto i te ʻīrava 40, ā? E uiraʻa paʻi teie tā Petero e ui nei, ʻia au te mau tātararaʻa tā Ietu i parau ra, i te vai ineine noa ra tātou, e tē parau ra paʻi Petero ē, ʻia taiʻo tātou i te ʻīrava 40, e tē nā ʻō ra, nā, te ʻīrava 41. ʻUa parau mai ra Petero iāna, e te Fatu, i parau tiʻa mai nei ʻoe i tēnā nā parabole ia mātou anaʻe nei, ʻaore rā, nō te mau taʻata atu. Tōna auraʻa, te ʻorometua, te taeaʻe Fredo, teie parabole, e ʻere noa ia nō Petero mā i tō rātou tau. ʻOia. ʻIa parau anaʻe ʻo Petero ē, ʻaore rā, nō tātou atoʻa i teie anotau hopeʻa e ora nei. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe, te taeaʻe Fredo? ʻOia, māuruuru, ʻia ora na ʻorometua mā. E rā, tae noa atu ia rātou tē faʻaroʻo mai ra. ʻOia, ʻia hiʻo tātou i teie aniraʻa paʻi tā Petero e ani ra ia Ietu. Mai te huru e, ʻaita paʻi teie te manaʻo, i roto, ʻia hiʻo anaʻe tātou i te aniraʻa a Petero. Nō te mau feiā parau tiʻa ānei, ʻaore rā, nō te parau o te mau taʻata e ora nei i teie ao. Mea hiʻo tātou i terā uiraʻa paʻi tā Petero ia Ietu. ʻAita rā ʻo Ietu i pāhono i te reira manaʻo tōna. Rave mai nei rā ʻoia i te tahi huru hiʻoraʻa. E piti hiʻoraʻa. E tāvini, te fatu, e te parau o te tāvini, ā. ʻIte rā tātou i ʻō nei, ʻia au paʻi teie hiʻoraʻa mai te peu e faʻahoʻi tātou mai te peu i roto i te manaʻo o Petero ē nō te mau feiā parau tiʻa. E haere mai e te reira parau e topa i niʻa ia tātou i teie mahana. I roto i te reira uiraʻa. E teie nei, nā tātou ia te reira e faʻaitoito i roto i terā tāviniraʻa, haʻaraʻa paʻi i roto i tā tātou tāviniraʻa. E au atoʻa paʻi i roto i te manaʻo tō Ietu e parau ra, tā Ietu e parau, ʻia vai ara noa. E hau atu ā, e faʻahōhoʻaraʻa teie parau, o teie parabole i te parau hoʻi nā Paretenia 10. I roto hoʻi i tā te Mataio e parau ra. ʻAita atoʻa i ātea roa teie mau parau, terā e pae mea maʻamaʻa, e pae mea paʻari. Tē ʻite ra tātou, i teie parau ʻua faʻataehia ra nō te mau taʻata atoʻa. E ʻere noa paʻi nō te mau feiā parau tiʻa. Nō te mau taʻata atoʻa teie parau, i faʻatae mai ra Ietu i roto i te uiraʻa a Petero. E mea au maitaʻi te reira tātararaʻa manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Fredo, nō te mea e pāhono Ietu nā roto i te parabole. Terā rā, e au ia tātou e māramarama nō Petero i te reira taime, ʻua manaʻo Petero e tupu te reira ʻohipa i tō rātou tau. ʻEre ānei? I roto rā i te haʻamāramaramaraʻa ia Ietu, i reira tātou e ʻite ē, ʻaita. Nō te mea tē faʻahitihia ra, Papi Willie, te parau nō te taʻata ʻeiā. ʻIa haere mai te taʻata ʻeiā i roto i tō tātou mau fare, eʻita rātou e faʻaara mai ia tātou i te mahana, i te hora e tae atu ai rātou. E ʻite noa tātou ʻua moʻe i te ʻohipa hōʻē atoʻa ia manaʻo tā Ietu i hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou i teie poʻipoʻi, Papi Willie. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe i roto i te parabole tā tātou? ʻIa paʻi ʻia moʻehia ia tātou, e tātou e tiʻaʻau nō tātou i te mea, mai roto mai tō tātou Fatu, ia Ietu Metia, ʻere? Mai te peu e tē vai ra te tahi tāpura ʻohipa tā te Atua i faʻataʻa nā tātou e rave, e au ia tātou ʻia haʻapaʻo maitaʻi nō te raveraʻa i taua tāpura ʻohipa ra. E ʻia hiʻo anaʻe mai tātou i ʻō nei, e hōʻē te ʻohipa tā te fatu ʻohipa i vaiiho mai nā tāna mau tāvini e faʻaʻohipa, e tē nā ʻō ra paʻi, i roto i te ʻīrava 42 ē, ʻua parau atu ra te fatu, ʻo vai hoʻi ia tiʻaʻau haʻavare ʻore ʻo tē haʻapaʻo maitaʻi i tā te fatu e tuʻu mai i niʻa iho iāna atoʻa ra, e tōna atoʻa ra mau tāvini, e i tuʻu atu i tā rātou tuhaʻa māʻa i te tuhaʻa mau ra. Te tuhaʻa māʻa, te tahi taime e faʻariro atoʻahia te parau nā te Atua, mai te māʻa tā tātou e ʻamu nei. Te tuhaʻa māʻa i ʻō nei, e ʻere ia i te māʻa tāmāʻa, e māʻa rā nō roto mai te parau nā te Atua, nō te aha? Nō te mea, te taʻata nei, e au hoʻi iāna ʻia hiaʻai i te māʻa e ora ai ʻōna. Oraraʻa pae tino te reira. I roto i te hiʻoraʻa pae vārua, e au iāna ʻia tāmāʻa i te māʻa tā tātou e paraparau nei i te mau mahana atoʻa. I faʻaʻite ra ia tātou i te faufaʻa rahi, mea faufaʻa aʻe teie māʻa i te māʻa e tāmāʻahia nei. Nō reira ʻo Ietu i parau ai i te tahi taime, eʻita te taʻata e ora i te māʻa anaʻe ra, i te mau mea atoʻa ra i pāpaʻihia, ʻere? Haʻapāpū rā te reira ia tātou ē, tō tātou oraraʻa i teie mahana, mai tei orahia mai e te mau pipi, ʻua haʻapiʻihia te mau pipi i te peʻeraʻa i te hinaʻaro o tō rātou Faʻaora, mai tā tātou e peʻe atoʻa ra i teie mahana, i te mea ʻo tā Ietu i haʻapāpū mai i roto i tāna parau, e tē riro nei tāna parau i teie mahana, ei tauturu e faʻaitoito ia tātou, ʻia vai noa terā ʻati tāmauraʻa ia tātou e tō tātou Faʻaora i te mau mahana. E māuruuru maitaʻi, teie nei, tē hoʻi mai ra vau i niʻa i terā manaʻo tā ʻoe i arataʻi mai, te taeaʻe Fredo. Te reira te mea faʻahiahia nō tātou, nei tē faʻahiti ra Ietu i te parau o tōna hoʻiraʻa mai i roto ia Petero, manaʻo ai Petero e hoʻi mai, e tupu te reira i roto i tōna anotau. E te reira te mea e tāhinaʻaro ra i te ʻorometua Steven, ʻia hoʻi tātou i roto i te Mataio te pene 24, ʻite tātou i te oraraʻa o te ʻĀti Iuta i terā tau, tē faʻahiahia nei rātou i te hiero tei patuhia i tō rātou hui metua, i faʻaʻerehia, ʻaita atu ra te fatu o te reira hiero i faʻateiteihia, ʻoia hoʻi Ietu, nō te mea tē faʻateitei nei rātou, tē faʻahaha nei rātou i teie hiero. I roto i teie parau, i roto i te Mataio te pene 24, tē pāhono ra Ietu i roto i terā manaʻo tōʻaruʻaru o teie mau taʻata, e nā ʻō ra paʻi, ʻua parau atu ra Ietu ia rātou, tē ʻite nei ʻoutou i teie nei mau mea, ʻoia mau tāʻu e parau atu ia ʻoutou nei, e ʻore roa te hōʻē ʻōfaʻi e vaiihohia i niʻa i te tahi e te tahi, e hope noa atu i te hurihia i raro. I roto i teie parau, ʻua peʻapeʻa roa te manaʻo o te mau taʻata i roto i terā manaʻo tā Ietu i parau ra. I parau ai i roto i te ʻīrava 3 ē, e tē pārahi ra ʻoia i niʻa i te mouʻa i ʻOriveta ra, ʻua haere mai ra te mau pipi atoʻa iāna ra, e ʻua nā ʻō mai ra, e te Fatu, ʻahari, ʻa faʻaʻite mai nei ʻoe ia mātou i te tupuraʻa o taua mau mea nei. Tē haʻapeʻapeʻa ra rātou, te ʻorometua Steven, mai iā Petero i haʻapeʻapeʻa i roto i terā taime i tāuʻaparau ai, i roto i te parabole. E vāhi faʻahiahia rā, hinaʻaro e faʻahope roa i te manaʻo, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 36, i roto i te ʻīrava 36 nō te ʻīrava pene 24, ʻāreʻa te reira mahana e te reira hora. E ʻore roa te hōʻē e ʻite, e ʻore hoʻi te mau merahi o te raʻi, maori rā ʻo tōʻu Metua anaʻe ra. ʻĪrava 42, e teie nei, e ara, ʻaore hoʻi ʻoutou e ʻite i te hora e tae mai ai tō ʻoutou Fatu. Teie nei, tē faʻahiti ra ʻoe i te parau tō ʻorometua Steven, te parau nō te taʻoto i te pae vārua. E tē faʻaitoito ra ʻo Ietu ia tātou, ʻia ʻore tātou ʻia topa i roto i terā taʻoto i te pae vārua. I roto i teie parabole tā tātou i faʻahiti iho nei, tō ʻorometua Steven ē. Tē faʻaara atoʻa mai ra Ietu ia tātou, ā? Tē faʻaara atoʻa mai ra paʻi Ietu ia tātou i roto i te ʻīrava 40, ā? i roto i te ʻīrava 40, tē nā ʻō ra paʻi i teie nei, ʻia vai ineine ā ʻoutou i te mea ē, te hora manaʻo ʻore hia ē, nō te taeraʻa mai o te Tamaiti a te taʻata nei. Mea faʻahiahia teie manaʻo tō ʻorometua Steven nō tātou, i roto i terā parau ē, e mau feiā tiʻaʻau tātou, tīaʻi tātou i te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu, tō ʻorometua Steven. ʻOia, ʻoia, ʻorometua, tē haru ra paʻi e tō feruriraʻa nei terā ʻīrava 40. Terā paʻi nō reira, ʻia pārahi ineine noa paʻi ʻoutou, i te mea e tae mai te Tamaiti a te taʻata, i te hora manaʻo ʻore hia ra. Terā te auraʻa, te taime mau te taʻata e ʻore e manaʻo e tae mai Ietu, e reira mau ʻōna e tae mai ai. ʻAi, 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 e aha paʻi te parau nō tātou. Nō reira, māuruuru paʻi tō Ietu faʻahaʻamanaʻoraʻa i teie nei parau i roto i te parau a te Atua. E nō reira, ʻua riro teie parau e faʻaitoito ia tātou te mau tāvini, ʻorometua ānei tīaʻi mā, e nehenehe atoʻa ra e parau, e faʻaitoitoraʻa atoʻa te reira, te mau mero ʻĒtārētia, te mau mero faʻaroʻo atoʻa o te ʻĒtārētia nei, e faʻaʻiteraʻa ia tātou, e ara maitaʻi hoʻi, e ara maitaʻi hoʻi, nō te mea te taime mau, te mau taʻata e manaʻo ai tō Ietu i tae mai, e rā mai ʻo Ietu i tae mai ai. Teie nei, terā te uiraʻa, ʻua ineine ānei tātou, ʻaore rā, ʻaita tātou ineine, nō te mea, e mea haruru noa mai, mea haruru tāʻue noa mai, te reira taeraʻa mai tō Ietu, nā roto hoʻi i te tupuraʻa te mau tāpaʻo atoʻa. E, teie nei, te taeaʻe Fredo, te vāhi faʻahiahia ra i roto i teie uiraʻa, faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou i te Fatu, āfea te reira ʻohipa i tupu ai. Te vāhi faʻahiahia, ʻaita paʻi Ietu i vaiiho noa ia tātou i roto i te ʻiteraʻa o terā mahana e hoʻi mai ai ʻoia, parau mau, ʻaita e taʻata, te Atua anaʻe tē ʻite, Ietu atoʻa, ʻaita atoʻa Ietu i ʻite, te Atua anaʻe rā. Terā rā ʻua hōroʻa mai Ietu i te mau tāpaʻo, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, i parau ai Ietu, ʻia ʻite ʻoutou i taua mau mea ra, nāna tō ʻoutou mata i niʻa, tē fātata mai ra taua mahana ra. E aha te tahi manaʻo faʻaitoito nō tātou, te taeaʻe Fredo, i roto i teie parau nō tātou hoʻi ra e faʻaroʻo mai nei, ā? ʻOia. Tō i te reira uiraʻa tā ʻoe, e manaʻo faʻahiahia roa te parau nō te mau parau tohu. E maoti te mau parau tohu, i ʻite ai tātou i te parau e tei hea te tau tātou e ora ra. E maoti te reira mau faʻaararaʻa, mai roto mai hoʻi te parau nā te Atua. Turuhia e te mau pāpaʻiraʻa tō tātou tuahine ʻo Vaitavahine. I ʻite ai tātou ē, teie tau, teie tā tātou e ora nei. Nō te mea i teie mahana ʻia hiʻo tātou, ʻaita atoʻa te taʻata hiʻo-roa-roa i te parau, te parau tohu. E maoti rā ē, teie mau parau i faʻaara-ātea-hia e Ietu, ʻo tā tātou atoʻa e heheu nei, ʻo tā tātou atoʻa e ʻite nei, ē, tā tātou e ora nei i teie tau, tē piri atu ra tātou i te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu. E maoti rā te reira mau parau i faʻaara ra ia tātou, tō tātou vārua, i te ʻiteraʻa o tātou ē. E au tātou, ʻia ineine, ʻia ʻore paʻi ʻia ora i roto i terā oraraʻa, mai tō teie ao, mai te mea, ʻia hiʻo mai au, e rave mai au i te hiʻoraʻa tā Pauro e parau ra, i roto hoʻi i te Roma pene 13, i roto i te ʻīrava 11, te manaʻo tēnā, tē nā ʻō ra paʻi ē. E nā reira hoʻi tātou, nō te mea ʻua ʻite tātou ʻua tae hoʻi te hora, e ara ra tō tātou taʻoto. E maoti te reira mau parau tohu, faʻahiʻo-roa mai ra tātou ē, ʻae, terā oraraʻa pae ʻau vārua e te, mai te peu tei te taʻoto, te taʻoto ra, taime terā, nō te faʻaararaʻa i te reira, nō te mea tē parau ra paʻi ʻo Pauro i ʻō nei, ʻua fātata hoʻi te hora i teie nei, i tō tātou faʻaoraraʻa, ʻua poto roa hoʻi te ruʻi, ʻua fātata roa te ao i teie nei, e haʻapae tātou i te mau ʻohipa o te pōiri, e ʻahu tātou i te ʻahu o te ao, e haereraʻa nehenehe, mai i te haereraʻa, tē nā ʻō ra, mai te hori e te faʻataʻero, ʻeiaha rā mai te hori e faʻataʻero, ʻeiaha atoʻa mā te mā parau faufau e te taiʻata, ʻeiaha atoʻa mā te mārō e te fēʻiʻi. Tē nā ʻō ra, e tuʻu ra ia ʻoutou i te Fatu Ietu Metia i niʻa iho ia ʻoutou, ʻeiaha rā ʻia faʻaitoito i tā te tino, ʻia tupu rā, ʻia tupu tō te tino hinaʻaro. ʻIte ra tātou terā mau parau faʻaara, e maoti rā, teie mau parau i faʻaʻite ra ia tātou, ʻia ara tātou i roto i teie mau parau. Nō te mea, tō teie ao, e parau tātou i tō teie ao, ʻaita tō teie ao e hinaʻaro nei, mai tā tātou rā tuhaʻa, te haʻapurororaʻa ʻia ʻite tō teie ao, i te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu. ʻIa ineine atoʻa rātou, i roto i terā faʻaineineraʻa. Te manaʻo terā. Teie nei, māuruuru maitaʻi, tē hoʻi faʻahou mai ra i niʻa i terā manaʻo tā ʻoe i faʻahiti, te taeaʻe Fredo, te parau o te taʻoto i te pae vārua. Teie nei, e aha paʻi te faʻahōhoʻaraʻa o te reira oraraʻa nō tātou i teie mahana. Teie nei, e faʻahiti atoʻa ʻo Ietu, ʻo Pauro atoʻa i roto i te Tetaronia 2, te pene 2 ʻīrava 3, Tetaronia 2, te pene 2 ʻīrava 3, e ʻohipa e tupu, e ʻohipa e tupu ra i teie mahana, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻeiaha roa ʻoutou e vare i te taʻata atoʻa, ʻo te taiva te tupu nā mua e tae i taua mahana ra, e faʻaʻite mai hoʻi taua taʻata hara ʻo te tamaiti o te pohe. Teie nei, te ʻorometua Steven, terā parau e taiva, terā ia parau e apostasie, apostasie tōna auraʻa, e tupu te taivaraʻa, tōna auraʻa, e faʻaruʻe te taʻata i te Atua, ʻaita te taʻata e tiʻaturi faʻahou i te Atua, Papi Willie. E mea peʻapeʻa i roto i terā manaʻo, ʻia hiʻo mai tātou i te ʻohipa tā Ietu i faʻaara nō tātou. ʻOia, i roto paʻi i tō tātou oraraʻa i teie mahana, mai te peu e tei roto tātou i te ʻĒtārētia ʻAtevenite i teie mahana, hitu i teie mahana, te reira tō tātou teʻoteʻoraʻa. E nehenehe parau e toʻu atoʻa te reira teʻoteʻoraʻa, i te mea ʻua ora na vau i roto i te ʻĒtārētia, nehenehe parau e ʻua hau te 30 matahiti, teie nei ʻua 40 paha. Teie nei, e aha te mea, e aha paʻi te mea faufaʻa rahi i tōʻu ʻiteraʻa, i tōʻu tuatāpaparaʻa i te parau nō teie faʻaroʻo, i te taime mātāmua roa, ʻo te parau ia nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. E te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, ʻua riro te reira ei taoʻa, ei taoʻa faʻahiahia nō tātou pāʻatoʻa e tae roa mai i teie mahana. Tē manaʻo ra i te tahi ʻīrava tā te ʻāpōsetolo Pauro i faʻahiti i roto i te Hepera i te pene 9, i te ʻīrava hopeʻa o teie pene nei, ʻīrava 28. Nā ʻō ra paʻi te parau ē, ʻoia atoʻa te Metia. ʻA hōʻē aʻenei ʻōna pūpūraʻahia i tūtia, ʻia hōpoi ʻē ʻoia i te hara a te taʻata e rave rahi, e fā mai ā ia ʻoia nō te piti o te fāraʻa mai, e ʻeiaha rā i tāraʻehara faʻahou, ʻia ora rā te feiā e tīaʻi atu iāna ra. Terā, ʻo te mea ʻo tei haʻaputapū i tōʻu ʻāʻau, i tōʻu faʻaroʻoraʻa i teie parau, e nā te reira mea i faʻaitoito iāʻu, e manaʻo anaʻe au, e te mea atoʻa teie i faʻaitoito ia tātou pāʻatoʻa, tō tātou vai tāʻamuraʻa ia tātou i niʻa iho i teie Faʻaora tō tātou ʻo tē fātata roa i te hoʻi mai. E mai te peu e tē parau ra Pauro i ʻō nei, ʻoia atoʻa te Metia, ʻa hōʻē aʻenei ā ʻoia pūpūraʻahia i tūtia, ʻia hōpoi ʻē ʻoia i te taʻata, i te hara a te taʻata e rave rahi. ʻIa hoʻi faʻahou mai ʻo Ietu, tē nā ʻō ra paʻi ia te ʻīrava i muri mai ē, e fā mai ā ia ʻoia nō te piti o te fāraʻa mai, e ʻeiaha rā e tāraʻehara faʻahou, ʻia au te parau ē, ʻeiaha e tāraʻehara faʻahou, ʻia ora rā te feiā e tīaʻi atu iāna, teie tōna auraʻa, ʻia hoʻi faʻahou mai ʻo Ietu, eʻita ʻo Ietu e haere faʻahou i niʻa i te rāʻau tārava. ʻUa navaʻi terā tere mātāmua tōna, ʻua rave na ʻōna i te mea ʻo tei au ia tātou ʻia faʻaorahia, nā roto i tōna pūpūraʻa iāna iho ei tūtia i niʻa iho i te rāʻau tārava i Kalivari, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaorahia nā roto i te reira ʻohipa tāna i rave. E teie hoʻi faʻahouraʻa mai tō Ietu i mua nei, nō te hoʻi mai ia e faʻaora i te feiā ʻo tei tīaʻi atu iāna. Mai te peu ē tātou i roto i tō tātou tiʻaturiraʻa faʻaroʻo, e faʻaroʻo tā tātou. ʻUa niuhia tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i tā tātou faʻaroʻo. E mai te peu ē tā tātou faʻaroʻo, ʻaita te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai i riro ei mea faufaʻa rahi, teie mātou i ʻō nei. ʻUa ineine mātou nō te tauturu ia ʻoutou, te vāhi tā ʻoutou e pārahi. Māuruuru maitaʻi. Nō reira, te ʻorometua Steven, tē hoʻi ra vau i roto i terā manaʻo, terā paʻi manaʻo i roto i te ʻīrava 42 haere mai i raro. Tē faʻaaurahia paʻi, e taiʻo na tātou i roto i te Ruta, Ruta i te pene 12. E ʻite tātou i ʻō nei teie parabole nō te pāhonoraʻa i te uiraʻa, tē nā ʻō ra paʻi, manaʻo anaʻe vau niuniu tā tātou. Tē fāriʻi ra tātou i te niuniu, alo, ʻia ora na. Alo. Alo, ʻia ora na, ʻorometua mā. Alo, ʻia ora na, Mami Germaine. ʻIa ora na. Tae noa atu ia mea Papa Viri ʻo Ipita, e Pastor Steven, e mā, ia tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Tē parau ra paʻi Ietu, ʻa nānā tō ʻoutou mata i te raʻi, ʻeiaha e piʻo i raro, ʻa hiʻo i mua, ʻeiaha e hiʻo i muri, ʻia vai ra noa te taime manaʻo ʻorehia, tāmau te ora i roto i teie tautai atu e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. E tae noa atu i te hoʻiraʻa mai tō tātou Fatu ʻo Ietu, ʻa ʻoaʻoa, tē nā reira ra ʻo Pauro mā, tē nā reira ra Ietu. Tē parau ra Pauro, te parau pāpaʻi Tetaronia 1 te pene 5 ʻīrava 6, tae noa atu, taiʻo mai te ʻīrava 6, e te ʻīrava 13. E teie nei, ʻeiaha tātou e taʻoto mai te tahi pae ra. Mai te tahi pae ra. E ara rā tātou, haʻapaʻo maitaʻi tō tātou tiʻaʻau i tō tātou oraraʻa. ʻĪrava 23, e ʻia haʻamaitaʻi hua mai te Atua hau iho ia ʻoutou, e ʻia tīaʻihia mai te taʻata atoʻa na, tō ʻoutou vārua, e te ʻāʻau, e te tino atoʻa mā te haʻapaʻo ʻore, e tae noa atu i te haereʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Mesia. Nō reira Ietu parau e terā parau, te Luka pene 12 ʻīrava 31, tītau te pātireia o te Atua, ʻamuhia mai taua mau mea. E, parau mau roa, mai tā ʻoutou e paraparau, i ʻaroʻa i te Mataio, pene 6 ʻīrava 33, faʻaʻite atoʻa ra Ieremia, pene 29 ʻīrava 13. Nō reira, tē parau mai ra Ietu, te Mataio, pene 24 ʻīrava 13, ʻa te mau pāpū tae noa atu i te hopeʻa ra, ʻoia te ora. Nō reira, te parau ra māmā mai ia tātou ʻorometua mā, ʻua ʻite tātou ē tē hoʻi mai ra Ietu, terā rā, tiʻaʻau mai e tātou tō tātou rā, parau tiʻa, parau te tiʻa i te Fatu, e hoʻi mai. Nō terā noa ia tōʻu manaʻo i te māuruuru maitaʻi ʻorometua mā i te fārerei, ʻaita i e taime nei. E, māuruuru maitaʻi māmā Germaine, nō te reira mau manaʻo, teie nei te ʻorometua Steven, e hoʻi mai vau i niʻa i tā tāua ʻīrava 42, ā, e faʻahitihia ra te parau nō te taʻata tiʻaʻau maitaʻi, ā, e terā paʻi parau e ekonoma, teie nei, e aha paʻi te tiʻaraʻa o te reira taʻata tiʻaʻau maitaʻi, e parau anaʻe tātou te parau ekonoma. Tōna auraʻa, nāna e mātutu i te māʻa nō te reira mahana ānei, ʻaore rā, nō te reira ʻāvaʻe ānei, e mātutu ʻōna i te reira māʻa, ʻia nehenehe te reira māʻa ʻia toe e tae noa atu i te hopeʻaraʻa. E ʻite paʻi ʻōna e nehenehe e faʻanaho hōʻē faʻanahoraʻa, ʻo tei haʻamāuʻa noa atu ē, e ʻite e tae te pae hopeʻa, ʻua pau te māʻa, ʻaore rā ʻua pau tā tātou mau faufaʻa. E ʻū nei tē faʻahiti ra Ietu, terā te taʻata parau tiʻa, terā te taʻata tā Ietu i hinaʻaro ra, tōna auraʻa, e tiʻaʻau maitaʻi tātou i tō tātou ʻāʻau, e tae noa atu i te mahana e hoʻi mai ai tō tātou Fatu. Tōna auraʻa, ʻeiaha ia roto i terā oraraʻa tō tātou, ʻia tōʻaruʻaru tātou, ʻia faʻaruʻe tātou i te Atua. E ʻia tupu anaʻe te reira manaʻo, tō ʻorometua Steven, terā ia tā ʻoe parau ra ē, ʻia hoʻi mai Ietu, e riro ia tātou nā ʻō ē, ʻaita, ā? E te ʻere te hape nei, ā? E mea fifi te reira manaʻo, tō ʻorometua Steven, e aha te manaʻo tā ʻoe e nehenehe e faʻaitoito i roto i te parabole tā Ietu i hinaʻaro e tāpiʻi ia tātou? ʻOia, māuruuru, māuruuru ʻorometua, ʻoia, mea fifi, ā. Mea fifi, mai te peu ē ʻaore tātou i ineine, ā. Mea fifi hoʻi, ā. E, nō reira, i roto i teie nei parau nō teie nei paʻi tiʻaʻau, mai tā ʻoe i rēni maitaʻi mai nei, e terā tiʻaʻau, tiʻaʻau hoʻi i te maitaʻi pae materia, parau mau, māʻa ānei, mai tā ʻoe parau mau. Terā rā, tiʻaʻau atoʻa ra te mau maitaʻi pae vārua. Terā tā ʻoe e parau mai ra, ʻua ineine nei tiʻaʻau, terā tiʻaʻau pae vārua, terā, te taime e fā mai e te Mesia, ʻua ineine ānei tō tātou, ʻua ineine mai tō tātou ʻāʻau, tō tātou oraraʻa, nō te aha, nō te fāriʻi pōpōraʻa iāna i tōna taeraʻa mai. Nō reira, haʻamāuruuruhia te mau ʻīrava o te haere mai tauturu ia tātou. Teie haʻapāpū ra ia tātou i ʻō nei, te taeaʻe Fredo, e mea pāpū maitaʻi te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu, ʻia au i te tahi manaʻo, pāpaʻihia i roto i te Firipi i te pene 3, ā, mai te pene nehenehe tātou e taiʻo i te ʻīrava, i Firipi i te pene 3, ʻīrava 20, e ʻite tātou i ʻō nei te tahi manaʻo faʻaitoito tā Pauro e hinaʻaro ra e vaiiho ia tātou i teie poʻipoʻi, i niʻa hoʻi te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Mesia. Firipi i te pene 3. ʻAita. Tē taiʻo ra tātou, ā, taiʻo ra tātou i te ʻīrava 20. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻāreʻa mātou e tā mātou mau parau, nō te ao ia. E tē tīaʻi atoʻa nei mātou i te ora, nō reira mai i te Fatu ra ia Ietu Mesia. Nā roto i te tahi manaʻo, nā roto i te reo popaʻā, mea faʻahiahia atoʻa te manaʻo i roto, ā, e parau e citoyenneté. Ā? Tōna auraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, e rātere noa tātou i roto i teie nei ao. Papaʻā noa atu ai tātou, taʻata Tahiti noa atu ai tātou, Nuʻuhiva noa atu ai tātou, Paʻumotu noa atu ai tātou, ʻaore rā, rau noa atu tō tātou mau tiʻaraʻa taʻata i roto i teie nei ao. Tē parau ra rā te Pīpīria e rātere noa tātou. Terā rā, e au ia tātou i ʻite ē, haʻapāpū ra ʻo Pauro i ʻō nei, te taeaʻe Fredo ē, e mau feiā ʻāiʻa anaʻe tātou nō te pātireia. E te reira te hinaʻaro o te Atua nō tātou, te taeaʻe Fredo, ā? ʻOia, nō te mea, mai te peu ē tē faʻahiti ra ʻo Pauro i te parau e mau feiā nō te ao. E parau ia te taʻata, parau tiʻa i te parau nō te ao, nō te faʻaʻiteraʻa i te taʻata, te taʻa ʻē rā paʻi, i te parau e tiʻaʻau a te Mesia, ʻo Ietu Mesia. I roto paʻi i te parabole tā tātou i ʻite iho nei, i au te hiʻoraʻa tā Pauro e hōroʻa mai ra, pāpū maitaʻi hoʻi nō te mea, te parau nō te araraʻa, nō te faʻaitoitoraʻa tei roto ia Ietu. E parau hoʻi ia te reira taʻata i te parau o te ao. Te parau ia nō te mea, ʻaita ʻoia i haʻamau i tōna taʻamuraʻa i roto i te ao, mai ia ʻAperahama, tē nā ʻō ra paʻi ʻua hiʻo ʻAperahama i te teatea ē, ʻIa haere i te fenua e fafauhia mai ia rātou, i roto i te parauhia, i roto i te Faufaʻa Tahito. Terā rā fenua tā rātou e tīaʻi ra. ʻUa ʻite mata roa. ʻUa hiʻo mata ātea, ʻaita rā rātou, ʻaita paʻi tae. Teie nei nō tātou atoʻa, e parau tātou i te parau o te ao. Nō te mea, ʻaita tō tātou tāʻamuraʻa i haʻamauhia i roto i teie ao. E rātere noa tātou. E rātere noa tātou, nō te mea ʻua riro tātou e mau tiʻaʻau nō te Fatu ʻo tē vaiiho mai te faufaʻa i roto ia tātou, mai reira ʻo Ietu Metia. E te reira te mea e au ia tātou e māramarama, te taeaʻe Alfredo, e rave noa tātou hōʻē hiʻoraʻa, e te ʻorometua Steven, mai te peu e hinaʻaro ʻia roaʻa mai te tahi tiʻaraʻa taʻata e farāni, e au te tahi mau faʻanahoraʻa ia tātou ʻia faʻatura, te mau faʻaueraʻa ʻia faʻaturahia, ʻia riro mai terā tiʻaraʻa, e parau paʻi tātou carte d'identité, ʻaore rā hinaʻaro tātou e haere i Marite, ʻaore rā Niu Terani ānei, e au ia tātou e hāmani tā tātou tiʻaraʻa taʻata nō terā fenua i terā fenua, e faʻaueraʻa tā te reira e faʻahepo mai ra ia tātou, hōʻē atoʻa ia Papi Willie nō tātou. E riro anaʻe tātou e mau tamariʻi nō te ao, nō te pātireia, tē vai ra te mau taʻahiraʻa tā tātou e au ʻia rave, e aha te manaʻo Papi Willie? E manaʻo maitaʻi roa te reira, ʻaita tātou e nehenehe e hahi ʻē i te reira manaʻo, nō te mea, te manaʻo tumu te reira tā te Atua e hinaʻaro ra e hōroʻa mai ia tātou i teie mahana, nō te haʻapāpūraʻa tō tātou tāʻamuraʻa i te Atua, ʻaore rā tō tātou ʻoreraʻa e tāʻamu i te Atua. Mai te peu ē tē tāʻamu nei tātou i te Atua i teie mahana, e au iho ā ia ia tātou ʻia riro ei mau tāvini haʻapaʻo maitaʻi, nō te mea, ʻua hōroʻa mai te Atua i te mau rāveʻa atoʻa e nehenehe ai te tahi pae ʻia faʻaorahia, ʻeiaha nā roto ia tātou, ʻia faʻaʻite rā tātou i te tumu o te ora, ʻia au i teie ʻīrava 20 tā ʻoe i taiʻo mai nei. Nā ʻō ra paʻi ʻō nei ē, ʻāreʻa mātou e tā mātou parau, nō te ao ia, e tē tīaʻi atoʻa nei mātou i te ora, nō reira mai i te Fatu ra ia Ietu Metia. Terā tā tātou tumu parau e au ʻia faʻaara i te tahi pae, ʻoia hoʻi te parau nō teie taʻata faufaʻa rahi ʻo Ietu tōna iʻoa. ʻEiaha e haʻamāuʻa i te taime, i te parauraʻa i te mea e ʻaita e ora tō roto. ʻEre? Tātou, ʻaita tātou e hahi nei i rāpae au i te parau i pāpaʻihia, tē faʻaʻite ra tātou i te mea o tā te Pīpīria e pāpaʻi ra, ʻo tā tātou e au ʻia faʻaara i te tahi pae, ʻia nā reira atoʻa te tahi pae, mai tā ʻoe nā reira ra i teie mahana. E mai te peu ē tē haʻamau ra tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa, i roto i te parau nō tō Ietu hoʻi faʻahouraʻa mai, e au atoʻa te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei tā tātou faʻanahoraʻa i te mau mahana atoʻa, ʻia riro atoʻa tō rātou feruriraʻa i niʻa iho i te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Nā vai te reira e hōroʻa i te haʻapāpūraʻa, maoti rā, nā ʻoe, nā tātou i teie mahana e hōroʻa i te haʻapāpūraʻa ia rātou, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia ʻite, e ʻia tīaʻi atoʻa i tō Ietu hoʻiraʻa mai, nā roto ia i te tuatāpaparaʻa i teie puta faufaʻa rahi ʻo tei vaiihohia mai ia tātou, i roto i tō tātou fenua, e nehenehe ia tātou e parau ē, ʻua piri te 200 matahiti i teie nei, ā. Tē faʻahiti ra ʻoe te taeaʻe Fereto, i roto i te arataʻiraʻa o te manaʻo tāpiʻiraʻa tāpati nō ʻAparahama, e parau mau, ʻua ʻite ātea ʻo ʻAparahama, ʻua ʻite rā ʻōna i teie fenua i fafauhia nō ʻAparahama e nō tātou atoʻa i teie mahana, ʻaita rā ʻo ʻAparahama i tae i taua mahana ra i te reira vāhi, terā rā e haʻapāpū te reira ia tātou ē, nō reira te ʻorometua Steven, teie nei te hinaʻaro roa e hoʻi mai i roto i teie manaʻo, i roto i tā Pauro e pāpaʻi, i roto i te Firipi i te pene 3 ʻīrava 20. E te faʻahiahia roa i te tahi manaʻo e matara mai, mai roto mai ia Papi Willie, terā parau i parau ʻāreʻa mātou, e tā mātou parau nō te ao ia. E tē taʻa ra ia tātou i te oraraʻa, tā Pauro e hinaʻaro ra e tītau i te mau feiā o tē fāriʻi ia Ietu, e ʻia riro tā tātou mau parau i te faʻateniteniraʻa i te Atua i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. ʻIa ʻore tā tātou mau parau, tō tātou mau huru, tō tātou mau manaʻo e faʻateniteni i te Atua, tōna auraʻa tē hahi ʻē ra ia tātou, i niʻa iho i te reni e arataʻi ra ia tātou i te Vārua Maitaʻi. Nō reira, terā paʻi ia uiraʻa, nehenehe roa paʻi te tahi uiraʻa te ʻorometua Steven, ā? Tē vai ra paʻi te tahi parau poro, e porohia ra i te Air France. Mea au roa nāʻu tāna parau poro, ā? Slogan, paʻi, ā? Slogan. Tē nā ʻō ra paʻi terā slogan tā Air France ē, faites du ciel le meilleur endroit du monde. Teie nei nō tātou paʻi, tē tītau ra tātou i te pātireia. ʻEiaha tātou e manaʻo ē, i roto i te pātireia tātou e ora i te oraraʻa o te pātireia, ʻaita. Tōna auraʻa e faʻariro ia tō tātou oraraʻa i roto i teie nei ao, e vāhi o te oraraʻa, o te ora mure ʻore. Nō te mea hoʻi te ʻorometua Steven, ʻia parau na vau i te manaʻo ē, e peu mātau rātou i te faʻateniteni i te Atua i roto i tō rātou mau huru. Mea faʻahiahia roto ʻorometua Steven, hinaʻaro e taiʻo i te tahi ʻīrava roto i te Marati, Marati i te pene 3, ʻīrava 16, mea faʻahiahia teie manaʻo, e aha te huru o terā mau taʻata i te reira tau, tō rātou faʻaroʻo, tē nā ʻō ra paʻi ē, e reira te feiā i mataʻu ia Iehova i te parau pinepine i te tahi, i te tahi, e ʻua faʻaroʻo mai ra Iehova, e ʻua ʻite, e ʻua pāpaʻihia ra te tahi puta manaʻoraʻa i mua iāna, nō te feiā i mataʻu ia Iehova, ʻo tei manaʻo i tōna ra iʻoa. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te ʻorometua Steven, e aha te huru o terā mau Teretitiano, tē faʻateniteni nei rātou i te Atua, tē faʻahiahia, faʻatura nei rātou i te tahi, te tahi, tē ora nei rātou i te ora o te pātireia i terā taime. E nō tātou atoʻa, te ʻorometua Steven, e te reira te tahi parau faufaʻa roa nō tātou, ā. ʻIa nō te mea hoʻi ʻua ʻitehia ia tātou i te ora mure ʻore ia Ietu ē, nā ʻō ai tātou ē, ʻia tae i terā mahana e ora atu ai tātou i te ora o te pātireia, mea mā, terā ia parau e parauhia ra e Ietu i roto i te Mataio i te pene 25, haere ʻē atu ʻoutou, ʻaore au i ʻite ʻo vai ra ʻoutou, e hoʻi te Fatu, i parau na hoʻi mātou, i rave noa anaʻe mātou i terā, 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 e aha ʻoe e parau mai ia mātou? Nō te aha? Nō te mea ʻaita tātou i faʻaʻite i tō tātou haereʻa, mai ia Enoa, tā tātou i taiʻo iho nei inanahi nei. ʻUa au atu ra te haereʻa o Enoa i te hinaʻaro o te Atua. E aha te fifi? E aha paha nō te haʻapaʻoraʻa i te tāpati? Tō tātou rā paha mauhaʻa, tā tātou e haʻafifi nei, e riro te reira i te haʻafifi i tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua, te ʻorometua Steven. E, māuruuru, māuruuru, ʻorometua. Mea rahi te mau manaʻo haere mai nei, e mau manaʻo maitaʻi nei hoʻi, parau mau roa, parau mau roa, parau tiʻa roa tā ʻoe, e. Parau mau roa terā e parau slogan, e, tē vai atoʻa tā te Atua e parau faʻatinaniraʻa, teie tā tātou e taiʻo nei. E, teie mau ʻīrava, terā mau manaʻo, terā mau faʻahitihitiraʻa tā Ietu, e, teie mau haʻapiʻiraʻa, teie tā tātou slogan, teie tā tātou parau faʻatinaniraʻa, e tē faʻatinanihia ra te parau nō terā paʻi pātireia, e vai ra i niʻa i te raʻi. E, tē vai ra ʻoe e ʻaruʻa iho nei, mai te peu paʻi tē tīaʻi ra Aperahama i terā paʻi ʻoire moʻa. Tā te Atua e faʻaherehere. ʻEiaha nō Aperahama anaʻe. Nō te feiā atoʻa o tē faʻaineine ia rātou nō taua mahana ra. Nā reira tātou te parau, ā. E aha atu ā paʻi ia tātou? E rahi Aperahama faʻatae 6000 matahiti i muri ia tātou. Tē tīaʻi ra Aperahama i taua mahana. ʻIa, ʻia nāhea paʻi tātou e parau ā. Teie nei e aha atu ā paʻi ia tātou teie paʻi, nehenehe e parau ē, ʻua piri roa atu paʻi tātou i taua mahana ra hoʻi mai Ietu. E ʻere ānei, tāmata paʻi tātou te feruri riʻi, ā. ʻO Aperahama, ʻua faʻaruʻe ana Aperahama, ʻua pohe ana Aperahama, ʻua hau paha te 6000 matahiti i teie nei, e tei roto Aperahama te tīaʻiraʻa, ʻia aha, ʻia pārahi roa ʻoia i roto i taua ʻoire moʻa ra. Te tā te Atua e faʻaherehere nei, nō te mau feiā faʻaroʻo atoʻa. Nō reira, ʻaita, māuruuru, māuruuru paʻi te mau parau, mau ʻīrava, e teie nei parau ʻorometua, mea māuruuru nei te mau ʻīrava atoʻa, nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou. Tōna auraʻa ʻo tātou te faʻaitoito, tātou te ara i roto i terā araraʻa, e tā Alfredo, ā, e au tātou i ara i roto i terā araraʻa. ʻOia, mea parau mau hoʻi te reira nō te mea, i roto i te parau te araraʻa, te haʻapaʻo hoʻi ra i te hinaʻaro te Metia. E ʻere noa noa i niʻa i te reira nō te mea ʻua hiʻo mai na tātou inanahi, e peu mātau paʻi nā Ietu te tomo i roto i te tūnoto. I roto i te reira hiʻoraʻa, tē parau atoʻa mai ra hoʻi Pauro, i roto hoʻi i te Hepera pene 10, ʻīrava 25, tē nā ʻō ra, ʻeiaha e haʻamoʻehia tō ʻoutou mau haʻaputuputuraʻa. Tē ʻite ra tātou, e tautururaʻa te reira, e faʻaitoitoraʻa, te mau tiʻaʻau o te Atua. Te oraraʻa i terā oraraʻa i roto i te tīaʻiraʻa nō te mea, ʻua riro te parau, te hau atu ā, ʻo te Fatu o tē vaiiho mai tōna fare, ʻo te fare o te ʻĒtārētia, ʻo tē hoʻi atu ra hoʻi ʻo Ietu, te tino o te Metia. Te tino o te Metia. Tāna i vaiiho mai, e vāhi te reira e ora ai te mau tiʻaʻau o te Atua, mau feiā parau-tiʻa, i roto i te araraʻa, i roto atoʻa i te tīaʻiraʻa, i roto i terā haʻaputuputuraʻa. Niuniu teie tā tātou e fāriʻi tātou. Alo, ʻia ora na. E, ʻia Mami Simon. Hōroʻa noa roa vau terā ʻīrava ʻia nehenehe tātou pāʻatoʻa i ʻite atu nei tātou e hinaʻaro parau ia tātou. Tē parau ra Pauro te Torinetia 1 te pene 4 ʻīrava 2. E tītauhia hoʻi te tiʻaʻau nei ei taʻata haʻapaʻo mau. Nō reira, ʻia tae ana i terā mahana hoʻi mai te Fatu, tē parau ra ia te Torinetia 1 te pene 6 ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra, ʻua faʻatiʻa hoʻi te Atua i te Fatu, e faʻatiʻa atoʻa ʻoia ia tātou i tōna iho mana. Nō reira, i roto i te faufaʻa tahito ʻorometua mā, ʻua ʻite tātou te reira, mai ia Aperama, mai ia Atamu, mai ia Aperahama. Te faufaʻa tahito, tae roa mai faufaʻa ʻāpī, tae roa mai ia tātou, tō tātou mau metua tupuna, tīaʻi atoʻa ra rātou te ʻoiraʻa mau te Fatu. ʻUa haʻa mai rātou i tā rātou arataʻi i te parau nā te Atua te faufaʻa tahito, tae roa mai teie taime. Nō reira, tātou terā e poro noa ra te vāhi mai i roto i teie vāhi Pōrīnetia atoʻa, ʻia faʻaroʻo te taʻata parau nā te Atua. ʻIa ora, mea peʻapeʻa ʻia tae noa terā mahana hoʻi nei mai Ietu. Mea peʻapeʻa, ʻorometua mā, ʻaita e nehenehe e parau ʻaita. ʻIa tae terā mahana mai terā taʻo e parau ra i ʻārupa ra. ʻIa ʻo Ietu nā ʻō mai, e māmī tae mai, haere ʻoe, e tū i te ʻoe, ʻoe, ʻaita te tae atu i nā terā uru ora ra. Nō reira te parau mai te ʻero Pauro ʻoe e, tītau mai te ʻoe taʻo, tiʻaʻau e, ʻia riro ʻoe taʻata haʻapaʻo mai te tō tātou ra ra. Nō reira te parau ra māmī tae mai tō tātou mau taeaʻe mai tāʻu te piʻi. Te fāriʻi ʻĒtārētia, ʻa faʻaitoito, faʻaitoito vau mai ia te hoʻi mai Ietu. Tē vai ra te tahi pae, terā te tiʻaturi e hoʻi mai Ietu. ʻUa manaʻo te tahi pae, ʻua hoʻi mai nei Ietu. E, ʻa tae hoʻi e. Nō reira, te parau ra māmī tae mai terā mau feiā, tei roto i te parau nā te Atua, faʻaitoito te parau, te parau, te vāhi mai ia. Reira nō tā Ietu hinaʻaro e paraparau ia tātou te ʻēkē nei. Māuruuru maitaʻi ʻorometua iti. Māuruuru maitaʻi tō ʻoutou faʻaroʻoraʻa mai teie parau, te parau nā te Atua. Māuruuru, māuruuru māmā Germaine, nō reira te hīmene i niʻa i terā manaʻo tā ʻoe e parau ra e te taeaʻe Alfredo, te parau haʻaputuputuraʻa, ʻia tātou e faʻaroʻo i tō tātou mau haʻaputuputuraʻa, te haʻaputuputuraʻa tō tātou ʻia ʻati i roto i te Atua, tei roto i te Atua, e te parau o te ʻĒtārētia, ʻo te tino terā o te Metia, e i roto anaʻe tātou, e hinaʻaro na tātou i te tau o Noa, ʻia ʻauʻa Noa i rāpae ʻua pohe. E pohe. E? Faʻaea i roto, noa atu i te hauʻa o teie mau, e parau, e teie mau ʻino o te ʻanimara, e faʻaea i roto. E? ʻUa atoʻa ia tātou, e pārahi pāpū tātou i roto, ʻia mau pāpū tātou. Tē nā ʻō ra paʻi, tē nā ʻō ra paʻi Pauro i roto i te Hepera i te pene 10, te pae hopeʻa o te ʻīrava ē, e ʻere tātou i te mau feiā ʻo te Atua i muri e pohe atu ai te vārua. Mau feiā rā tātou e tāpeʻa pāpū i te paina maitaʻi, arataʻihia tātou e te Metia, i roto i terā haereraʻa tō tātou i te mea, i roto i te Atua. Nō reira, Papi Willie, e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e faʻaitoito ai ia tātou i roto i terā manaʻo ē, e te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. E, mai te peu e paraparau iho nei tātou i te parau nō teie ʻaito te faʻaroʻo i hoʻi o Aperahama. ʻIa hiʻo nei mai tātou i roto i te Hepera i te pene 11, te ʻīrava 10. Nā ʻō ra paʻi ʻō nei ē, tē tītau ra hoʻi ʻoia i taua ʻoire niu mau ra, ʻo te Atua te faʻaau e te faʻatiʻa. Faʻatiʻa. ʻIa hiʻo nei mai tātou i roto i te ʻīrava farāni. Tē nā ʻō ra paʻi ē, Dieu est l'architecte et le constructeur. Mea nehenehe terā parau, ā? E ʻere paʻi nā te hōʻē mana hāmanihia e te Atua i hāmani i teie ʻoire. Nā te mana iho o te Atua i hāmani i teie ʻoire, e te reira te hinaʻaro o te Atua, ʻia nehenehe tātou, tātou e ora nei i teie mahana i niʻa iho i te tino o teie fenua, ʻia mātaʻitaʻi atoʻa i taua ʻoire ra. Mai tā Aperahama e hinaʻaro ra e mātaʻitaʻi, parau mau ʻua pohe ʻo Aperahama, tē vai ra rā terā tiʻaturiraʻa i roto ia Aperahama hou tōna poheraʻa, e tae ʻoia i ʻō. ʻEre? Nō reira atoʻa tātou i teie mahana, mai te peu ē, tē tītau ra tātou i taua ʻoire niu mau ra, ʻoia hoʻi te Atua te faʻaau, e te Atua te faʻatiʻa, e haere ana. E faʻaitoito ana. Pātireia mure ʻore terā. Voilà. Pātireia mure ʻore, ʻaita tōna e hopeʻa ra. E, ʻua tano ia i terā tāpaʻo pororaʻa ʻevanelia tā te, ʻo hoʻi teie ʻīrava i ʻō ai mea ana ai. Jean Noël. E, Jean Noël. Tē faʻaʻite ra paʻi ʻōna i te roaraʻa o te taura. ʻAita i te 20 mētera paha te taura. Teie nei, ʻua tae mai nei ʻōna hōʻē māʻa vāhi i poto roa. ʻAita paha i roaʻahia e ʻāfa mētera. Tē nā ʻō ra paʻi ʻōna ē, terā māʻa vāhi i poto roa tāʻu e faʻaʻite ra ia ʻoutou, tō tātou ia oraraʻa i teie mahana. ʻIa haere tātou i roto i te oraraʻa, tātou e tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. E hope te roaraʻa o teie taura, e ʻitea e hope tō tātou oraraʻa, tā te Atua e vaiiho mai ra nō ʻoe. Tā te taramo ia e parau ra, te taramo 90, 70, 80 ʻua riro ia i te iaraʻa, terā te faito oraraʻa, tā teie nei e pūpū mai nei ia tātou mai te roa, ʻia haere i niʻa i te hānere, e te ʻorometua, ʻia haere i niʻa i te hānere, e ʻere tō te hōʻē oraraʻa ʻoaʻoa, nā te tamariʻi e tāvini iā ʻoe, e terā nei tō tātou hinaʻaro i roto i teie nei ao, tē faʻaherehere mai ra te Atua ia tātou i te hōʻē tau mure ʻore. E terā rā Papi Willie, e au tātou e haʻapāpū i roto i tā tātou tiʻaturiraʻa, ʻaita ʻo Aperahama i pohe, ʻua taʻoto rā i roto i te Metia. E au tātou e māramarama, te taʻata ʻo tei taʻoto i roto i te Metia, ʻia tae i terā mahana ra e faʻatiʻahia mai, te reira te parau tiʻa nō tātou, ʻia pohe tātou. tātou, ʻaore rā, ʻia taʻoto tātou i roto i te Mesia, Tetaronia 1, te pene 4, ʻīrava 11, 16, ʻia faʻaʻotohia taua pū ra i te mau meme rahirahi ra, mau feiā ʻo tei taʻoto i roto i te Mesia e faʻatiʻahia mai, e terā te parau ʻāpī ʻoaʻoa nō tātou. Nō reira, te ʻorometua Steven, ʻia hoʻi mai vau i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē faʻaitoito ra paʻi te haʻapiʻiraʻa tāpati ia tātou i te manaʻo rahi, ʻia nehenehe paʻi te hoʻiraʻa mau o Ietu e oraraʻa nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. ʻIa nehenehe paʻi haʻapāpūhia te reira tiʻaturiraʻa. E ʻia hoʻiraʻa mau Ietu, c'est un style de vie. Tōna auraʻa, e ora ia tātou i terā oraraʻa i ʻō nei. E? ʻUa hoʻi anaʻe mai Ietu, ʻua ineine tātou, te ʻorometua Steven. E, terā te iʻoa te uiraʻa rahi, ʻorometua. ʻEiaha paʻi e tīaʻi roa e haruru terā mahana, e reira paʻi e faʻaineine atu terā oraraʻa nō niʻa i te raʻi, e? Tano. E aha te taime e faʻaineine i te ora terā oraraʻa i niʻa, i ʻō nei hoʻi i te fenua nei, ʻua tano hoʻi, e? ʻUa tano i niʻa i te mau peu atoʻa, i niʻa i te mau ʻohipa atoʻa tā ʻoe e faʻatano teie nei, i niʻa i te oraraʻa o te raʻi. Hoʻi anaʻe mai te Mesia, e ʻua ʻaita paʻi ʻoe e huru ʻē. ʻAita anaʻe nā ʻoe, ʻa nei, tē vai ra ānei terā mea i ʻō, ʻia, ʻoe, teie nei, e fifi, ʻa kata, ʻaita ʻoe ʻana haere i niʻa, nō te mea, tei ʻō nei paʻi raro paʻi terā mau hiaʻai tō ʻoe. Nō reira, ʻua tano roa terā manaʻo tō ʻoe, ʻorometua, māuruuru maitaʻi, ʻua tano hoʻi, āfea tātou e haʻamātau ia tātou i terā oraraʻa nō niʻa i te raʻi, maori rā, nā roto hoʻi paʻi i te tauturu a te Atua, nō te mea, e ʻere te mau mea ʻōhie, terā paʻi nātura taʻata tō tātou, nā te Atua e aroha mai tātou, e tauturu mai tātou, mea ʻia au hoʻi ra ia tātou i haʻamātau ia tātou i teie ra hoʻi taime nei, haʻamātau i terā oraraʻa nō niʻa i te pātireia. Te toeʻa ra, nā te Atua paʻi e hānau vairua mai. Nāna paʻi e hānau vairua mai i terā faʻaineineraʻa tō tātou. Taeaʻe Alfredo, tē haʻamanaʻo ra paʻi vau ē, te taime e faʻaora mai ai te Atua ia Rota e tōna ʻutuāfare mai roto mai ia Sodoma e Gomora. Tā te merahi parau ē, ʻia hiʻo i muri, ʻia fāriu i muri, nō te naunauraʻa hoʻi o teie nei ao, fāriu atu ra te vahine, ʻa riro mai nei e paumiti. Mea peʻapeʻa, terā paʻi e parau, terā parabole tā Ietu i parau ra i te taʻata ʻārote, ʻia ʻārote ʻōna, i hiʻo ʻōna i muri ʻārote, e mutu ʻōna i te reira ʻārote, mea peʻapeʻa te reira mau ʻātoʻa nō tātou, ʻia fāriʻi tātou ia Ietu, e tiʻa tonu tō tātou tiʻaturiraʻa i terā vāhi, te manaʻo o te taeaʻe Alfredo. ʻOia, parau mau roa te reira nō te mea, ʻite tātou e nevaneva i muri i te ʻatau, te ʻau, mai te peu ē, e hiʻo tātou i te Mesia, te fifi i roto i terā hiʻoraʻa, parau te taʻata ʻārote. Nō te mea ʻia ʻārote anaʻe, e pēpē hoʻi mai te peu e neva ʻōna i tāna mea, e hiʻo ʻōna i mua. Mai te reira atoʻa hoʻi te fifi i tupu i niʻa i te vahine a Rota, nō te mea ʻaita ʻoia i faʻaroʻo i te piʻiraʻa. ʻUa parau te merahi, nō te mea, nō te aha, ʻahari paha ʻaita te merahi i faʻaara iāna. ʻUa faʻaara ra te merahi ʻia hiʻo. ʻEiaha paʻi e hiʻo i muri. ʻA hiʻo i mua. E haʻapiʻiraʻa rahi. ʻAhari paʻi te vahine a Rota i hiʻo i mua, e ora ʻoia. E hōhoʻa te reira nō te taʻata atoʻa i ʻore e faʻaroʻo i te reo o te Atua. Terā piʻiraʻa ē, e vaiiho te mau mea tahito i muri. ʻA haere i roto i te faʻanahoraʻa ʻāpī, mai tā Pauro e parau ra ē, e nānā tō ʻoutou mata i niʻa i te mau mea e vai ra i niʻa i te raʻi. Haʻamau atu ai te tiʻaturiraʻa i ʻō, ʻia haere faʻahou ai i niʻa i te mau mea o teie ao. I te hiʻoraʻa terā. Faʻahiahia roa, Papi Willie. E. Roto paʻi i te Tetaronia 1 i te pene 4 i te ʻīrava 15. Nā ʻō ra paʻi te parau ē, teie hoʻi tā mātou e parau atu ia ʻoutou, i tā te Fatu ra parau. ʻO ʻoutou atoʻa te feiā e ora, e toe ra i te ao nei, ʻa roʻohia mai ai e te Fatu ra, e ʻore e nāmuahia i te feiā i taʻoto nei. 16, nā ʻō ra paʻi, ʻo te Fatu iho hoʻi te pū mai, mai te raʻi mai, mā te pū a te Atua, e te feiā atoʻa i pohe i roto i te Mesia ra, e tiʻa mai i niʻa. Tē tiʻa ra paʻi tātou te faʻahiahia o tō tātou haʻamauraʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Mesia. ʻAita tātou e haʻamau nei tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te hōʻē taʻata i fānau taʻatahia mai, e mana tōna i teie mahana, e nāna e faʻatere ra i te mea, e te mea, e te mea. ʻAita. Tē haʻamau ra tātou i niʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te Mesia ra ia Ietu, ʻia ʻō i te manaʻo tā Pauro e parau ra ē. Nā ʻō ra ē, ʻo te Fatu iho i te pō mai, mai te raʻi mai, mā te ʻumere, mā te reo o te merahi rahi, e mā te pū a te Atua. E te feiā atoʻa i pohe i roto i te Mesia ra, ʻo tē tiʻa mai nei ia i niʻa. ʻĪrava 17, tē nā ʻō ra ē, e i muri aʻe ra ʻo tātou ia ʻo te feiā ora e toe ra, e rave atoʻahia mai ia e rātou atoʻa i reira, ʻa faʻaʻitehia ai i niʻa i roto i te ata nei, ʻa fārerei atu i te Fatu ra i roto i te reva nei, parahi mau atu ai tātou i pīhaʻi iho iāna, e a muri noa atu. Nā ʻō ra i te ʻīrava 18 ē, e tēnā na, e haʻamahanahana ʻoutou ia ʻoutou iho i teie nei mau parau, e parau mau hoʻi teie mau parau. E māuruuru maitaʻi i te reira mau manaʻo tā tātou i faʻahiti iho nei, nō reira mau taeaʻe, mau tuahine, te hope ra tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. Teie nei, te ʻorometua Steven, e aha te tahi manaʻo hopeʻa tā ʻoe e nehenehe e ʻōpere mai nō tātou, e te tahi faʻaitoitoraʻa atoʻa tā tātou e nehenehe e vaiiho nō tātou pauroa i teie poʻipoʻi? E, mai te peu e nehenehe e hōroʻa te tahi manaʻo pūhaʻuraʻa, tauturu-raʻa, manaʻo nō teie. Nō reira, ʻia riro hoʻi paʻi tātou e mau tiʻaʻau haʻapaʻo maitaʻi, e mau tiʻaʻau ʻo te ara i te pae vārua, ʻia paʻi tā tātou mau mataʻi ʻāruʻe iho nei ra. E te mea fifi rahi tō tā tātou e ara maitaʻi i teie anotau, terā ia oraraʻa pū mahana. Oraraʻa pū mahana. Nō te mea ʻua faʻahiti atoʻa ra te ʻApotarupo i te pene 3, teie nei ʻētāretia nō Raotitea. ʻEiaha nō te mea ʻaita te Atua e here terā ʻētāretia. ʻAita, ʻua here rā te Atua terā ʻētāretia, te tumu ʻōna e pūpū i te mau rāveʻa. Rāveʻa paʻi nō te aha, nō te tātaʻiraʻa iāna, nō te tautururaʻa iāna, ʻia nehenehe te ʻētāretia ʻia ora hoʻi, ʻia au te hinaʻaro o tōna ra Atua. E nō reira, mea nehenehe roa teie nei parau nō Raotitea, i te mea, ʻua hinaʻaro hoʻi te Atua, ʻia ʻore te taʻata ʻia pohe, ʻia fānaʻo hoʻi ra i te ora mure ʻore. E nō reira, mai te peu ē, ʻua pō te mata, ani atu te rāʻau mata ia Ietu ra. E mai te peu tē vāhi tahaʻa noa ra ʻoe, ani atu te ʻāʻahu parautiʻa ia Ietu ra. E rā nei, e faʻahoʻi hoʻi, e faʻahoʻi hoʻi te Pīpīria ia tātou i niʻa i te Metia, nō te mea, te Metia anaʻe hoʻi te tumu o tō tātou ora, e ʻaita atu. Nā reira atoʻa nō te ʻētāretia nō Raotitea, e nō reira, e au tātou ʻia faʻaitoito, ʻia ara maitaʻi i terā oraraʻa parauhia e pū mahana, terā te auraʻa, ʻāfa paʻi tātou nō te Atua, ʻāfa atoʻa tātou nō te mau hinaʻaro o teie nei ao. ʻAita te Atua e nehenehe e fāriʻi i te reira. Haʻapūaihia mai ia rā te Atua i rāpae, ā? Te reira ʻorometua. Haʻapūaihia mai tātou i rāpae, ʻaita hoʻi tātou e maitaʻi, i tano e terā parau tā ʻoe e ʻāruʻe iho nei ra. I rave na mātou te parau ʻevaneria. I rave na mātou i terā mea fārereiraʻa mitionare. ʻAi, parau mai nei Ietu ē, haere ʻē atu te fare parau ʻino ra, ʻaore vau i ʻite ʻoe ʻoutou. Ai, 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 ai. ʻUa tano hoʻi te manaʻo Māmī Sherman tō ʻāruʻe ra. Te tahi mau manaʻo faʻaitoitoraʻa. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Steven, te taeaʻe Fredo. E rave noa mai au i te tahi hiʻoraʻa, faʻaitoitoraʻa tā Pauro i teie taureʻareʻa ʻāpī, i roto i te pāpaʻiraʻa a te Tito, Timoteo, i roto hoʻi i te pene 2 ʻīrava 13. Teie nei, tē nā ʻō ra paʻi ē, i te hiʻoraʻa atu i taua maitaʻi i tīaʻihia nei, ʻoia hoʻi te fāraʻa hanahana mai o te Atua rahi i tō tātou ora ʻo Ietu Metia. ʻĪrava 14, tē nā ʻō ra, ʻo tei hōroʻa iāna iho nō tātou, ei ora nō tātou, e tātou iāna, i te mau parau ʻino atoʻa ra, i te tāmāraʻa ʻoia ia tātou, i te taʻata nōna iho, ʻia itoito i te mau ʻohipa maitataʻi. ʻIte ra tātou i ʻō nei, i roto i te ʻohipa faʻaararaʻa. I hōroʻa mai ra teie mau parau nō tātou mā te haʻamanaʻo, tātou i teie mahana, feiā faʻaorahia tātou nā roto i te tāmāraʻa a Ietu ia tātou nā roto i tōna toto. E te rāveʻa paʻi nō tātou maori rā, ʻia ʻore paʻi tātou e taiā, i roto i te ʻīrava hopeʻa tē nā ʻō ra, e parau ʻoe i taua mau parau nei, e ʻia ʻōhua atu ʻoe mā te faʻaʻite atu i te parau tumu ia, ʻeiaha tō te taʻata nei e vahavaha iā ʻoe. Te auraʻa, teie mau parau o tāna i ʻite, te rāveʻa o te faʻaoraraʻa iāna, e riro mai ʻoia ei taʻata nō te ao ra, maori rā, ʻia parauhia teie parau. ʻIa ara e feʻaʻa, faʻaʻite ra i te mau parau nō te parau nō Ietu Metia, e te rāveʻa tā Ietu e nehenehe e rave nō te mau taʻata atoʻa i fāriu mai iāna, faʻariro iāna ei tiʻaʻau nō te ʻohipa maitaʻi a te Atua, e te faʻanahoraʻa tā te Atua atoʻa e faʻanaho mai ra maori rā, mai tā te pātereareha o ʻAperahama e parau ra, ʻua hiʻo ātea ʻoia i taua fenua ra. E nō te mau taʻata atoʻa, mai iā tātou i teie poʻipoʻi, ʻo tē tiʻaturi atoʻa ra i teie parau. ʻEiaha e tātou e muhu noa i te faʻaʻite i teie parau ʻia tūtū tātou i roto i tō tātou pūai tā te Atua e hōroʻa mai nō te faʻaʻiteraʻa i teie parau nehenehe roa. E faʻahope roa au i terā parau i roto iho i te ʻApotarupo. Pene 1, ʻia hiʻo tātou i te manaʻo o te ʻApotarupo, te parau ra hoʻi teie parau i ʻō nei, parau faʻaitoitoraʻa ia tātou e ao, ā? Tē nā ʻō ra, e ao tō te taʻata i taiʻo, e tō te feiā i faʻaroʻo i teie nei mau parau tohu, e te haʻapaʻo i te parau i pāpaʻihia ra i roto. Teie nei, e mau parau tohu teie nei, i roto i te parau parabole, tā Ietu i faʻaʻite mai nei nō tātou. ʻIa nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia faʻaitoito, i roto paʻi i te taiʻoraʻa i teie mau parau e hau atu ai te faʻaroʻoraʻa i te piʻiraʻa a te Atua nō te mau taʻata tātaʻitahi o tē faʻaroʻo i roto iāna. Te tahi mau manaʻo terā e ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, te Pāpā Billy, te tahi manaʻo hopeʻa. I roto paʻi i te Taramo 119, i te ʻīrava e 89. Nā ʻō ra ē, e vai iā ʻoe e Iehova, e ʻore roa ʻoe e mure. Nō te mea, tē haʻapaʻo-mau-hia ra tā ʻoe ra parau tiʻa i niʻa i te raʻi. Mai te peu ē tē haʻapaʻohia ra te parau tiʻa a te Atua i niʻa i te raʻi, nā hea paʻi ia tātou? Tātou, ʻaita ʻo tātou e taiʻo. ʻUa pohe mai ʻo Ietu nō te faʻaoraraʻa ia tātou. Tē ʻimi nei tātou i teie mahana i te rāveʻa e nehenehe ai tātou ʻia faʻaorahia, nā roto noa i tā tātou mau rāveʻa riʻi. ʻEiaha rā nā roto i te rāveʻa tā te Atua i vaiiho mai. Mai te peu ē tē haʻapaʻohia ra te parau tiʻa a te Atua i niʻa i te raʻi, e haere atoʻa ia tātou e haʻapaʻo i te parau tiʻa a te Atua. ʻIa au ia i teie manaʻo hopeʻa, tā te pāpaʻi taramo e parau ra i roto i te ʻīrava 105. Nā ʻō ra nei ē, rāmepa tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāvae, e tiʻarama nō tōʻu nei mau ʻēʻa. ʻAita atu e mea, tā tātou e au ʻia faʻateitei, maoti rā ʻo te parau nā te Atua ʻo tē hōroʻa mai te ora nō tātou, e nā roto ia Ietu Metia, e ora roa atu ai tātou. Māuruuru maitaʻi. Nō reira, terā ia te mau taeaʻe, mau tuahine, i te mau manaʻo tā tātou i paraparau nei i roto i te roaraʻa o teie hōʻē hora e faʻataʻahia nō tātou. E terā paʻi e parau tā te ʻāpōsetolo Paulo i roto i te pene 1, te pene 2, te pene 3, ʻia faʻahope ʻōna i te mau parau atoʻa nō nā ʻĒtārētia e hitu, e parau ʻōna i terā parau e tariʻa tōna ra faʻaroʻo ia. Nō reira, e pūʻohu roa ra i tō tātou manaʻo i teie poʻipoʻi, e hinaʻaro roa vau e haʻapoto mai i teie nei ʻāʻamu i roto i te Taniera i te pene 2. E parau teie nō te oraraʻa o teie nei ao. ʻŌmuahia mai ʻoia mai te pātireia mātāmua e faʻaterehia mai i pātireia Papuronia, tē faʻaauhia te upoʻo ʻauro. E muri mai, e ʻite tātou Metai Peretia, faʻaterehia mai ʻōuma ia tā tātou e parau ra, ʻo tē faʻaauhia te parau o te ʻārio, ʻere ānei? E muri mai, e ʻōpū, ʻo tē faʻaauhia te pātireia Hereni, ʻo tē faʻaauhia te parau o te ʻaraea, e te pae hopeʻa, e ʻite tātou i ʻō nei te parau o te ʻāvae, ʻānoʻi te vari e te repo, faʻaauhia te reira o te parau ia o te pātireia nō Roma, e ʻua tae roa tātou i teie nei, i te pae hopeʻa o te ʻāʻamu o teie nei ao, tei roto ia tātou te parau nō te manimani ʻāvae o teie nei tiʻi. E ʻo vai te reira mau manimani, tātou ia teie mahana e ora nei. E te pae hopeʻa o te reira ʻāʻamu, e tae mai te tahi ʻōfaʻi, te tahi pātireia, nō te vāvāhi i te parau o te oraraʻa o teie nei ao. Nō reira, ʻia taiʻo ʻoutou i roto i te Taniera i te pene 2, ʻua faʻaʻite te Atua ia tātou i teie mahana, te ʻohipa e tupu, e tae noa atu te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu. E te parau ra ē, ʻa pāpaʻi teie mau parau, e parau mau teie i te haʻavare ʻore. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻite e parau e faʻaitoito, mai itoito tātou, terā rā manaʻo ē, ʻia mau pāpū tātou i teie hororaʻa i roto i te Atua. Nō te mea hoʻi ē, ʻua faʻaineine mai te Atua i te tahi vāhi nō tātou. Tō tātou pure hopeʻa, taiʻo atu vau i teie nei ʻīrava nā tātou, taiʻo ʻāʻau noa atu vau i roto i te Ioane te pene 14, ʻīrava 1. Tē parau ra Ietu, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. Faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai iāʻu, e rave rahi te pārahiraʻa mau i te fare o tōʻu Metua ra. ʻAhari ʻaita rā e parau atu vau ia ʻoutou, e haere au e faʻaineine, e ʻia oti anaʻe, e hoʻi mai ʻoia e tiʻi ia tātou. Maranata, ʻia maitaʻi tātou i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua. Pārahi anaʻe. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.